Punan niyaton sa tuyang selebrasyon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An katuninungan mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, maghagad nin kapatawaran sa Dios asin sa tuyang kapwa, tanganing magkanig o ginang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Anghel asin Santo, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, daron kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Good
mamibi kita. O Diyos, na nagpapabanal kan bilog mong simbahan sa lambang banwaan asin nasyon, huli kan sakramento kan kapiestahan ngunya na aldaw. Pabuluson mo ang mga balaog kan Espiritu Santo sa bilog na kahiwasan kan kinaban, asin sa pagpuon kan paghulit kan maray na bareta sa inda, na nahaman kan Diyos nun na bareta, kan Diyos nun na grasya, magpanusiring man kan mga puso nin mga nagtutubod ngunyan. Huli kay Yesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubukay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. An aldaw nin Pentecostes, sarong fiesta nin mga Hudiyo, 50 aldaw pakatapos kan Pasko. Alagad, para sa mga Kristiyano, ini aldaw kan paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles. 50 aldaw pakatapos kan aldaw nin pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Sa aldaw na ini, nagpuon ang pagmidbid, asin paglakop kan simbahan, sa bilog na kinaban, sa kapangyarihan kan Espiritu Santo. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pagdatong kan aldaw nin Pentecostes, sindagabos nagkataripon sa lugar man sanang ito. Padaling nadangog ninda ang sarong tanog, nagikan sa langit, siring sa hagubuhop nin makusog na duros. Ang tanog nakapano sa bilog na harong, na sa indang namumugtakan. Nagpahiling sa inda ang mga dilang kalayo na nagkakabaranga as sinagtugdon sa ibabaw kan payo, ninlambang saro sa inda. Sindagabos na pano kan Espiritu Santo, as sinagpuon na magtaram sa manlaen-laen na tataramon, susok sa ipinataram sa inda kan Espiritu Santo. Sa Jerusalem, may nag-eerok ng mga tawong makatiyos, mga Hudiyo na hale sa gabos na banwaan sa irarom nin langit. Kan madangog ninda ang tanog, nagtiripon sinagabos na nangaralas. Hulita nadangog din lambang saro na ang mga apostoles nagtataram sa sadiri nindang tataramon. Nagngalas sinda asin naghapot. Bakong mga taga-Galilea inigabos na mga nagtataram, daw lambang saro sa sato, nakakadangog sa nagimaatanyatong tataramon. Mga Partes, Medos asin Elamitas, mga hale sa Mesopotamia, Judea asin Cappadocia, sa Ponto asin Asia, sa Phrygia asin Pamphylia, sa Ehipto asin sarona nin Libya, nakataed nin Serene. Mga nakikihimanwa na hale sa Roma, mga Hudiyo asin Proselito, mga Cretenses asin Arabes, sindagabos na danagong nyato na nagtataram sa satong sadiring tataramon, dapit sa mga ngalasan na ginibo nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lord, send out your Spirit and renew the
O Lord my God, you are great indeed. How manifold are your works, O Lord. The earth is full of your creatures. Lord, send out your Spirit and renew the face of the earth. May the glory of the Lord endure forever. May the Lord be glad in his words, pleasing to him. Be my theme. I will be glad in the Lord. Lord, send out your Spirit and renew the face of the earth. If you take away their breath, they perish and return to their dust. When you send forth your Spirit, they are created, and you renew the face of the earth. Lord, send out your Spirit and renew the face of the earth. Lord, send out your Spirit and renew the face of the earth. Sa ikaduwang babasahon, pinapasabot sa to ni San Pablo, an kadakulaan kan kapangyarihan nin Ama, na nagbuhay kay Jesus sa mga gadan, asin nagpaurog sa iya sa arinman sa kinaban. Sa kapangyarihan na ini, kita man makakalaom na arog ki Kristo, makamtantaman an kamurawayan na panuga sa mga nagtutubod asin maimbod sa iya. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, mayo nin makakasabi sa Jesus kagurangnan, kun bakong sabagsik kan Espiritu Santo. Manlaen-laen ang mga balaog, alagad saro sa ng Espiritu. Manlaen-laen na paglingkod, alagad saro sa ng kagurangnan. Manlaen-laen na gibo, alagad saro sa ng Diyos na nagigibo kaiyan gabos. Sa lampang saro, ibinawaras ang balaog kan Espiritu para sa pakinabang nin gabos. Ang hawak saro sana, alagad akul ang mga kaptang. Ang gabos na kaptang kan hawak, totoo dakul. Alagad minabilog nin saro sa ng hawak. Siring kaiyan si Kristo. Sa saro sa ng Espiritu, kita gabos binunyagan. Grego asin Hudiyo, oripon asin bakong oripon. Saro sa ng Espiritu, an ipinainom sa to, gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madya, o banal na Espiritu, madya, hali sa langit, padarhan ang banaag nin sa imong liwanag. Madya, o Ama nin mga dukha, madya, burabot nin mga biyaya, madya, liwanag nin mga kalag. O marahayon na pararangya, madya, sa puso mi mag-ero ka, asin an kalagmi paugmahan. Sa pagal, dakulang kahingaloan, taini dakulang kaginhawaan,
Sa luha, dakulang karangahan, o liwanag na magayagaya, an puso mi, pakipanua, pusong namumuot si imo sana. Kundai an sa imong pagtabang sa tawo, dainin kaalingan, daing anuman na karahayan. An mga digta pakiliniga, an mga alang pakiririha, an mga lugad pakibulunga. An pusong matagas palumuya, an pusong malipot palaada, an nagalag sa dalan apuda. Tawan sa mga surugoon mo, sa mga nagsasarig sa imo, an balaog mong nagkakapito, kabanalan sa muya warasan, asin sa oras nin kagadanan, kamurawayan daing kasagporan. Amen. Alleluia. Magtindog na po kita para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahapon kan aldaw na ito, enot na aldaw nin simana, pirinto ang mga pintuan duman sa harong na pinagtitiripunan kan mga disipulos, huli sa takot sa mga Hudiyo. Si Jesus naglaog, nagpatahaw sa sainda asin nagsabi, mapa sa Indo an katuninongan. Pakasabi kaini, ipinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot asin hirog. Ang mga disipulos nagkaurugma pakahiling sa kagurangnan. Kiraray nagsabi sa Jesus sa sainda, mapa sa Indo an katuninongan. Siring na ako sinugo kan Ama, kamuman sinusugo ko. Dangan hinayupan niya sinda asin sinabihan, ako anindo an Espiritu Santo, an kiisay man na mga kasalan na sa indong patawadon, mapapatawad. An kiisay man na kasalan na dai nindo patawadon, dai mapapatawad. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos marayna aldaw sa sendo kabos mga tugang. Sigun sa satuyang tradisyon na sinasabi sa aldaw na ini, Happy Birthday Church. Sa satuya na simbahan, huli tayo pinadara ni Jesus ang Espiritu Santo, kita namundag. Mga tugang,
mahalaga siguro na balikan niya to itong moment na ito kan Pentecost. As in, igwa kita ning binabasehan na istorya itong enot na binasa sa misang ini. Hali sa surat, sa gawi kan mga gibo kan mga apostoles na sinurat ni San Lucas. Taday man kita duman, mabasi lang kita sa what we could say eyewitness accounts. Pero igwa po ning sarong interesanteng aspeto na gusto kong unang banggiton sa pagbanggit ko man kay niyang istorya kan Pentecostes. Actualmente may pagkakaibang approach si San Lucas duman sa iyang ebanghelyo. Ta kung babalikan ta itong ultimong parte kan ebanghelyo ni San Lucas, pakatapos mismo na magpahiling si Jesus sa mga apostoles, sa mga disipulos, pakatapos man na itong duwang disipulong naglalakaw pasiring sa Emmaus, buminalik sa Jerusalem, tanganing baritaan sinda na nabuhay mananggadan kagurangnan. Asin nagpahiling si Jesus, ipinaliwanag niya sa seinda ang banal na kasuratan, siring kan ginibo niya sa duwang disipulo sa dalan, asin huri kay to, nahiling siyang isinakat sa langit, suminakat sa langit. Mga tugang, kung babasahon talang na mara itong sinabi ni San Lucas duman sa sayang ebanghelyo, pakatapos na magpahiling siya bilang nabuhay liwat na kagurangnan, suminakat na siya sa langit. And this is something very similar duman sa suminakat sa langit as in tinao niya ang banal na espiritu. Similar man inidigdi sa ebanghelyong nadangog tangunyan. Dahil sabi ni Jesus mismo, kan banggin na siya nabuhay liwat sa atubang kan mga disipulos, hinayupan niya sinda, asin sinabing ako anindo ang Espiritu Santo. Pero digdi sa inot na binasa sa gibo kan mga apostoles, pakalihis kan 40 aldaw sa kaduminatong o ipinadara ang Espiritu Santo. 40, naging 50 aldaw aktualmente ini to complete itong 40 days kan pagkabuhay liwat ni Jesus sagkod sa pagsakat niya sa langit. Asin pakatapos na magsakat siya sa langit, more or less sarong simana o 10 aldaw, naging 50 aldaw ini Pentecostes. Garong refleksyon kay itong sinabi sa introduction kasbago sa binasa na feast kan mga Hudiyo to celebrate harvest time and also 50 days after the feast of the Pasch. Dakulang selebrasyon po ini, kaya kadakol ng mga Hudiyo, ani itong duman sa Jerusalem, siring kanadangog niya to sa inot na binasa. Pero, ano talaga itong nangyari? Pakatapos na buhay liwat si Jesus, o pakalihis ki 50 aldaw o 40 aldaw? Ang importante po mga tugang, bako itong exact dates. Aram ta po yan sa pagbasa ta kan Scriptura. Bako ini yung chronological details kan buhay ni Jesus, kundi kadaklan digdi pano ning simbolismo, asin teolohiya, tanganing ipasabot sa to ang dakulaon na misteryo kan bagliligtas kan Diyos sa tao. Para kay Jesus, ang sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, pagsakat sa langit, asin pagpadara kan Espiritu Santo, sarusan ng misteryo. It is just one moment beyond time and space. Pero para sa satuya, ninhuli ta limitado ang satong pagsabot, siring kan ginibo ni San Lucas, pinurupidaso, ilinaog ini sa chronological order. Kaya, ang Pentecostes na sinisilibrar kan mga Hudiyo, naging Pentecostes kan pagpadara kan Espiritu Santo. Ano itong nangyari duman? Nagkakapirang mga bagay na pano ning simbolismo na matukdo sa to kung ano ang kahulugan kaining istoryang ini sa inot na komunidad kan mga Kristiyano na kadaklan sa sinda kung bako man sa sindagabos mga Hudiyo. So therefore, whatever is manifested in that story is full of symbolic meanings that will bring them back to the Old Testament, to the story of Moses and creation from the book of Genesis, sagot sa pagbaklay ninda sa lantad. Makusog na doros, hagubuhob nin makusog na doros.
Ang tataramon na espiritu mga tugang buda doros sa Hudiyo, sa Hebreyong tataramon, saro sana, ruwa, hangos, hangin, doros, espiritu. Kaya kan madangog ini kan mga apostoles, ining hagubuhop na ini, aram ninda na ini an espiritu. Asin sa mga nagdangog kan inot na istorya, narumduman ninda itong istorya, kan paglalang kan Diyos, kan ni espiritu kan kagurangnan, naglayaw-layaw sa kadaihan, sa pagpuon niyang paglalang kan kinaban. Iyo ini an hinangos kan Diyos. Ini ang hinangos kan Diyos na nagtaunin buhay ki Adan hali sa abo. He breathed on him the spirit of life. That is why, sa Ebanghelyo ngunyan, nadangog ta na hinangusan ni Jesus ang mga disipulo, tanganing ako uninda ang Espiritu Santo. It was a symbolic moment of new creation. Bagong linalang na ini. Bagong linalang. Kalayo, mga dilang kalayo huminilig sa payukan kada saro. Aram ta po na makusugon man ang simbolismo kay ni kan presensya kan Diyos duman sa lumang tipan. Iyo ini ang kalayong nahiling ni Moises duman sa bulod. Kalayong naglalaad sa sarong kahoy, alagad itong kahoy di natutong. Iyo ining kalayong ini ang guminiya sa banwakan Israel sa siin ng paglakbay duman sa lantad. Pagkabanggi, kalayo ang nagigiya asin nagaantabay sa inda. Mientras na pagkaaga, sarong panganuron, postenin panganuron ang nanginginutan sa inda. So, kalayo, simbolo na naman kan present. Duman na naman sa libro kan Henesis, kan huli kan ambisyon kan tawo, naghingawasin dang gumibunin sarong tore na mapasiring sa langit, tanganing maging arog sinda kan Diyos. Ano ang naging resulta kan toring ito? Imbis na maging saro sa ng tataramon, pakatapos kan matugdo kan toring ito, dahi na sinda nagkakasinarabutan, binaranga kan Diyos ang dila kan tawo, asin sinda nagsiriblagan. Ngunyan, sa aldaw kang Pentecostes, sarong grupo nin mga taga-Galilea nagtataram, alagad nasasabutan kan manlain-lain na lingwahe kan kinakban. Binaliktad na ang tore kan Babel. Ibang tore, ibang templo, ang pinapatugdok asin pinupunan ngunyan, huli sa Espiritu. Asin ano ining pinupunan na ini? Iyo po ini ang simbahan. Mga tugang, kung minsan, saro sa mga tendency niya to encounter God, even the Spirit, is to look for Him in extraordinary moments. Madali kitang madagka kung si ina nagpapaturo nin dugo ang sa iyang luha. Kung ang santo ninyo nagsasayaw sa palad nin sarong visionary daa. Ining mga makangangalas na ini, araw kay itong nangyari sa Fatima, na tuminunong, nagsayaw an aldaw. Digdi madaling mahiling ang Diyos dahil tam makangangaras, makakangirhat. Pero si sa to, ang naka-experience ng mga siring kayan sa bilog nindang pagkabuhay, haros dai. Naghahanap kita sa Diyos kung minsan sa mga bagay na ngangalasa na extraordinaryo, dai sa ordinaryong moment. Kaya kung minsan, dai ta nahihiling ang Diyos. Ang Espiritu Santo mga tugang, para mintras na naghilig siya sa kapinunan, sa sarong makangangalas, asin makakangirhat, makatakot to na ipangyayari, ngunyan mga tugang padagos siyang nagpapahayag kan sa iyang sadiri, pero sa mga ordinaryong sirkumstansya nin sa tuyang buhay. Inot sa gabos minapahayag siya sa simbahan. Asin iyo ini ang presensya kan Espiritu Santo niya na panahon. Tapos na ang misyon ni Jesus, suminakat na siya sa langit, asin kita ngunyan ang simbahan na nagpapadagos kan misyon na ini. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, siring na sinugo ako kan Ama, kamuman sinusugo ko. Asin sa kapangyarihan na ini kan Espiritu Santo, nayaon sa sato,
Ginigibo niya to as in inuutob ang misyon na iwinalat sa sato nin kagurangnan. Alagad da ita inigigibuhon na kanya-kanya. Gigibuhon ta ini bilang simbahan niya. Daimang kita inapod bilang mga individual na tao na di kitang pakilabot sa nangyayari sa iba. Inapod kita bilang simbahan. Asin ang simbahan na ini, iyo ang nagtitistigo, iyo ini ang nagpapadagos kan ebanghelyo sa pagbalangibog kan ebanghelyong ini. Asin iyo ini ang instrumento kan Diyos, tanganing baguhon niya ang lalawgon kan kinaban. Send forth your Spirit, O Lord, and renew the face of the earth. Iyo ini ang nadangog niya tong inawit sa Salmo Responsorial kaswago. Alagad mga tugang, para mintras na da kita inapod na individual kan mahal na Diyos sa pagpadagos kan misyon ni Jesus, kundi bilang simbahan, tinauan niya ang lambang saro sa sato nin balaog. Nadangog niya to ini sa ikaduang pagbasa. Saro sa ng Espiritu, alagad dakulan balaog. Kadakulan gibo, alagad saro sa ng Espiritu. Manlain-lain ang regalo, ang balaog, ang grasya, ang karisma na itinaon ng Diyos sa sato. Para sa iba ini, through the experience of a community, a charismatic community, the neo-catechumenal community, yaon digdi si Father Paulino, kaibanan niya to, yaon dyan ang mga El Shaddai, ang manlain-lain na mga grupo asin movimiento kan sa tuyang simbahan, tanganing ang manifestasyon kan Espiritu Santo mapahayag sa sarong espesyal o unikong ekspresyon. Pero individually, we have also been provided with gifts. Ang iba sa tuya para tukdo, ang iba sa tuya nag-iinterpretar kan tataramo ng Diyos. Ang iba sa to nag-uorganisa tanganing ang mga komunidad maging sarong simbahan, maging kabtang kan parokya. Manlain-lain ang regalo kan Espiritu. Ang hapot, ano ang regalong midbid mo? Ano ang regalong irinigalo sa imo nin mahal na Diyos? Tanganing ika maging instrumento kan padagos niyang misyon digdi sa kinaban. Sometimes, we tend to look at our being part of the church as merely fulfilling obligations. Masimba, matao sa kolekta, ini ang ordinaryong ginigibo niya to asin sa paguna ta, tapos na ang satong responsibilidad bilang kabtang kan simbahan na ini. Mga tugang, inot sa gabos ang simbahan ng Diyos, bako lang ining edifisyong ini. Daita maiinkwentro ang Diyos digdilang sa mga banal na lugar arog kan katedral na ini. Yaon dyan sa kinaban, yaon ang kagurangnan. Sa mga dukha, sa mga sitwasyon na ngangaiponin katalingkasan, sa satuyang kapalibutan na luhay-luhay niya tong rinaratak asin pinapasipara, yaon dyan ang Espiritu nin kagurangnan na nag-aapod sa sato, na simbagon tanganing mabago niya ang lawog kan kinaban. Inapod kita kaini mga tugang, asin ang kada saro sa to igwaning trabaho. Ikaman sarong ordinaryong ina, magurang na tinauaning 3, 4 o 5 aki o kumpiraman niya. Ikaman sarong ordinaryong maestra na nagtutukdo sa eskwelahan, kindergarten o ano pa. Ikaman sarong negosyante, ikaman sarong public servant, mayor, senador, presidente, inapod kita gabo sa manlain-lain na paagi, manlain-lain ng regalong itinataw sa to kan Espiritu Santo, pero iyo nag-e-erok sa sato ang Espiritong ini. Asin ngunyan, ultimamenting punto mga tugang, inaapod kita nin mahal na Diyos sa duwang konteksto kan sa tong buhay bilang simbahan digdi sa Pilipinas. Rinigaluhan niya kita nin pagtubod, 500 na taon na ang nakaagi. Kaya sinisilibrar ta ini. Asin minimidbid ta that we were gifted to give. Rinigaluhan kita nin pagtubod, iba itatautaman ining pagtubod na ini sa satuyang kinaban ngunyan. Asin partikularmente digdi sa satuyang diocese, ikaduang punto, igwa kitang pig-aandaman na dakula man na selebrasyon. Bako lang po ining 500 years of Christianity, kundi ang ikatulong Diocesan Pastoral Assembly na nag-iinterpretar, na nagdideklara, na nagpapahayag kan pangangaipo niya to tanganing maglakaw kita bilang lokal na simbahan digdi sa probinsya kan Albay. May konkreto kitang sitwasyon.
igwa kita nin mga kamugtakan na ibaman sa ibang lugar, sa ibang dioceses, kaipuhan tawan taning atensyon ini. Piraan mga tugang niya tong nagsisimba na talaga. Piraan mga tawong nangangaiponin sa tuyang tabang huli kaining pandemya. Sisay sa sato igwa ning kakayahan na magtukdo. Sisay sa sato an inaapod na magsirbi sa altar nin kagurangnan bilang padi o relihiyoso. Sisimbagunta ini mga hapot na ini mga tugang. Ninulita sa paaging ini, kita nagiging lokal na simbahan. Sa paagi kan pagsimbagta, sa pangapuda na ininin mahal na Diyos, tinutugutan ta na maghiro ang Espiritu Santo sa satuyang mga buhay, sa satong mga harong, sa satuyang mga komunidad asin parokya, sa satuyang kinaban, sa tahaw kan manlailain na pagsukol, asin pagpurbar kan buhay ngunyan. Iyon yan rason kung natata, we celebrate Pentecost. And today, we have Pentecost celebration. Madangog kita nin mga istorya taod-taod, over the radio, over our radio, TV sa Veritas. Tangani po na, madangog niya to ang nangyayari sa satong lugal na simbahan. Madangog man niya to ang satuyang buhay na pigi-interpretar kan iba. Asin tangani na mahiling ta, kung saan man kita pwedeng maglaog, ano man ang pwedeng ikontributa, asin paano kita mapartisipar sa pagbaklay niya to, sa pagpadagos kan misyon, na tabangan o makipartisipar sa pagbabago kan espiritu, kan lalawgon, kan kinaban. Happy birthday, Church! Maugmang kapistahan kan Pentecostes nin kagurangnan. Tindog po kita gabos asin sa tuyang ipahayag an sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesukristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na ding kasagkoran. Amen. Amen. Mga tugang mamibi kita sa Diyos na pabuluson niya lugod sa sato, asin sa bilog na kinaban, an espiritu nin kapusugan nin buot, asin an espiritu nin pagkasararo, pagpatinarabang tabang, ang lambang pamibi sa tuyang sisimbagonin, himua na an sa imong espiritu, baaguhon ang lalawgon nin kinaban. Himuan an sa imong espiritu, baguhon ang lalawgon nin kinaban. Para sa manlain-lain na simbahan sa bilog na kinaban, sa mga komunidad asin mga Kristiyano, sa inman na lugar, idulot mo an sa imong espiritu, mamibi kita sa kagurangnan. Himua na an sa imong espiritu, baaguhon ang lalawgon nin kinaban. Sa Santo Papa asin mga namamayo nin simbahan, sa mga obispo asin mga pastor nin mga kalag, sa gabos na yaon sa ministeryo nin paglingkod, pabuluson mo an sa imong espiritu, mamibi kita sa kagurangnan. Himua na ang sa imong espiritu, baaguhon ang lalawgon nin kinaban.
sa mga Kristiyanong pinapasakitan, huli kan sa indang pagtubod, para sa mga nagduduwa-duwa, para sa mga naghahalat sa Diyos, asin naghahalat kan Espiritu, pabuluson mo an sa imong Espiritu, mamibi kita sa kagurangnan. Himua na an sa imong espiritu, baguhon ang lalawgon nin kinaban. Para sa mga nagdadaog-daog sa saindang mga tugang, para sa mga may kapangyarihan, sa mga inuuripon siring man para sa mga talingkas, pabuluson mo an sa imong Espiritu, mamibi kita sa kagurangnan. Himua na an sa imong espiritu, baguhon ang lalawgon nin kinaban. Sa mga nagbabalangibog kan Ebanghelyo, para sa mga nagpapatawad nin kasalan, sa mga nakabilanggo sa saindang sadiring kasalan, pabuluson mo an sa imong Espiritu, mamibi kita sa kagurangnan. Himua na an sa imong espiritu, baguhon na lalawgon nin kinaban. Sa mga nagkakatiripon digdingon yan sa ngaran mo, sa mga nagbaya sa samuyang komunidad, asin sa mga bagong mag-ako nin bunyag, pabuluson mo an sa imong Espiritu, mamibi kita sa kagurangnan. Himuanan sa imong espiritu, baguhon na lalawgon nin kinaban. Idulot ang unyan mga tugang an sa itong mga personal man na pamibi. Para sa gabos na ini, namimibi kami sa imo kagurangnan sa muyang Diyos. Ipadara mo sa lambang saro sa samo an sa imong espiritu. Palaadon lugod niya kami kan sa iyang pagkamuot, ngunyan asin sa gabos na aldaw nin samong pagkabuhay, sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mamibi ka mo mga tugang tenganin ni sa ko asin sa indong atang papagkanigo na akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimiibi kami kagurangnan, itugot mo na susog sa panuga kan sa imong aki, an Espiritu Santo bulanos na magpahayag sa mo, kan misteryo kaining sakripisyo, asin maninigong magbuyagyag, kan gabos na katutuuhan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakama na ding kasagkuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Taika na nagtatapos kan sakramento Pascual, nagwaras kan Espiritu Santo ngunyan na aldaw, sa sainda, naginibo mong magin mga aki sa pag-ampon, huli kan pakisumaro sa bugtong mong aki. Siya, ang kapinuunan, kang namumundag na simbahan, naghilig kan Diyos no na pakasabot, nagtaltag kan Diyos no na pagkasabot sa gabos na banwaan, asin nagsaro kan manlain-lain na tataramon sa pagpahayag kan sarong pagtubod. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaaban. Ang mga langit no na mga birtud asin ang mga anghel na potestad, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan ni kanagad banala sinangabos na linalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, hulita sa imong aki sa mong kagurangnan ni Jesucristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos. Asin day ka nag-uuntak sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang sagud pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo na ining mga atang ni dinirami sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iuman sa ng Espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugukan sa imong aki sa mong kagurangnan ni Jesucristo, sa iyang pagbuot, sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya, pinagpasuluwiban, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, nagbendisyon na sinitinaw sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuha niya kan kalis, asin pagpasalamat sa imo nagbendisyon, asin itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. This bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come again, we proclaim your death, O Lord. Tanganing kaibakan sa imo mga pinili, makamtan mi an pamana. Inot kaibaan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kaibakan sa imong mga santos apostoles asin mamuraway na mga martir, kaiba ni San Gregorio Magno na samong patron, patingabos na santo. Sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinaban. An sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, mapagkanigwang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaibakan sa imong surugoon na si Francisco sa mong papa, ini nabako mong maninigong surugoon, kaibakan gabos na obispo asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayian mga panuga kayning pamilya na binuot mong makiatubang sa imo ngunyan. Maugayo na Ama kay raking pagsararua sa imo an gabos mong aki sa inmansinda na kawarak. An mga tugang niya mong gadan. Asinan gabos na nagpagayagaya sa imo na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean. Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapanusagkod paman kan sa imong kamurawayan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, sa iya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos namang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama,
Agawa kami sa gabos na maraot na mimiwi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindani na talingkas sa kasaalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin kan pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na mapatuninong, asin magkaburunyog kami, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Stay ko. Uya mga tugang si Yesu Kristo, nagpadarakan ni Espiritu Santo sa sato, tanganing pakusugon kita sa kabanalan na sa misyon sa pagbago kan kinaban. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ng mga inaapod na makinabang sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtarang ka sana, asin an sa kong kalag maumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Your hearts be troubled, do not stay afraid. It's really I whom you see. I offer you now my peace. I have waited for this moment to be with you again. In my heart you'll remain. In my heart I'll stay. I am with you till the end of your days. I am in you and pray that I hold you even when you let go, and I love you. You must know I am here. I am ever with you. Mamibi kita. O Diyos na nagwaras sa imong simbahan, kan mga langit nun na balaog, at amana ang grasya na sa imong winaras, tanganing danay na magkusog ang pinabulos na balaog kan Espiritu Santo, asin ang kakanonin kalag, magpatalubo kan pagtubos sa gudpaman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magluhod po kita para sa pamibi kay Nuestra Señor de Salvacion para sa simbahan na nagmimisyon. O Virgen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, ika na maimbod na aki kan Ama, tabangi ang samong paghinguwa na maging maimbod man sa mga disipulos kan sa imong aki. Ika na nagdara kan ilaw sa kinaban, tabangi kaming darhon man ang liwanag ni Kristo sa samong banwaan na nasa kadikluman. Ika na nagrimpo sa puso kan mga pasabong kan Espiritu Santo, tabangi kaming magindayupot na mga surugoon kan Espiritu sa pagmukna nin sararong mga komunidad nin pagtubod. Ibanhan mo kami sa paglakbay sa mga proseso kan ikatulong Diocesan Pastoral Assembly ngunya na taon. Darhon mo ang samong mga pamibi sa Ama, tanganing liwanagan ang samong isip sa pagpasalamat sa mga biyayang winawaras niya sa samong buhay, asin pag-ako kan samong mga kakulangan, asin kaluyahan. Buksan ang samong puso sa pagdusay kan sa diri para sa misyon nin binagong pagkabilugan na ebanghelisasyon, lalo na sa panahon nin pandemya, asin bagong normal. Asin palaadon ang samong buot sa mas maigot na paglingkod sa mga komunidad asin pamilya, sa mga dukha asin hoviness, asin sa gabos na naglalakbay sa dalan pasiring sa kahadean, o Nuestra Señora de Salvacion, inang mapag-ampon, antabaya kami sa misyon, ang samong paglingkod pabungahon. Amen. Magtukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Pentecostes nin pagranga. An Espiritu Santo, pagkamuot asin nagraranga sa satuya, sa paagi kan simbahan. An gibutang pag-andurog, asin pagriparo sa satuyang mga tugang, napapangyari ninhuli sa Espiritu Santo, na yaon sa satuyang puso,
asin sa tahaw niyato bilang komunidad. Salamat sa pagkamuot na ini. Kansimanang nakaagi, nakapagbisita kita sa maabot na 60 na elderly and PWDs sa Barangay 17 and Barangay Estanza na sakop kan sa tuyang parokya. Diyos mabalos po sa saindong suporta. Diocesan Rosary Day, May 24, 2021, Feast of Mary, Mother of the Church, to be led by Most Reverend Joel Z. Bailon, D.D., 5 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, 5:30 p.m. Eucharistic celebration. First Joyful Mystery, the Annunciation, Lead Group, Neo-Catechumenal Communities. Second Joyful Mystery, the Visitation, Lead Group, Charismatic Community, VVCC. Third Joyful Mystery, the Birth of the Lord, Lead Group, Parish Youth Commission. Fourth Joyful Mystery, the Presentation, Lead Group, Eucharistic Lay Ministers, LECOM, Collectors. Fifth Joyful Mystery, the Finding of Jesus in the Temple, Lead Group, Parish Pastoral Council, Barangay Pastoral Council. Salamat po. Tindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. Idukoan payo maghagad nin bendisyon. ngunyan na aldaw ang ama nin ilaw paliwanagan ng mga isip kan mga pinaliwanagan ng isip kan mga disipulo sa pagpadara kan Espiritu Santo. Bendisyonan niya lugod kamo asin itaw sendo an mga balaog kan Espiritu sagkud paman. Amen. An kalayo na naghilig sa mga apostoles kan aldaw nin Pentecostes, suluon man lugod an karatan sa saindong puso asin palaadon ini nin tunay na liwanag. Amen. Pinataram nin Diyos sa manlain-lain na tataramon an mga disipulos tanganing ikabalangibog an sarong pagtubod. Pakusugon lugod niya an saindong pagtubod asin patalubuon an saindong paglaom na siya mahihiling sa saindong atubang. Amen. Asin bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo asin ibalagibog nindo an marhay na bareta ni Kristo. Salamat sa Diyos.